Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе 154 пине яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулнӑ. Ҫакӑ акнӑ лаптӑкӑн 57% пулать. Пурӗ 409 пин тонна тӗш-тырӑ вырса тӗшӗленӗ. Республикӑри хуҫалӑхсен пӳлмисене 167 пин тонна ытла тулӑ кӗнӗ. Ыраша хальлӗхе 8,5 тонна ҫапса тӗшӗленӗ. Урпа тухӑҫлӑхӗпе савӑнтарать. Паянлӑха 190 пин ытла тонна туса илнӗ. Чӑваш Енре пухса илекен тӗш-тырӑн вӑтам тухӑҫӗ 26,7-мӗшпе танлашать. Улатӑрпа Елчӗк районӗсенче ылтӑн пӗрчӗ гектартан 30 центнер ытларах тухса пырать. Республика уй-хирӗсенче кунсерен вӑтамран 300 хир карапӗ ӗҫлет. Елчӗксем хӗвеллӗ кашни кун сахалтан та 60 комбайна тырӑ ҫине кӑлараҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах каҫалсем хӑвалаҫҫӗ. Уйра 50 ытла карап ишет. Ҫӗрулми кӑларма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе 15 район ку ӗҫе пуҫӑннӑ. 415 ытла гектара вӑя кӗртнӗ те ӗнтӗ. 9600 тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр сутлӑха кайнӑ. Ҫӗрулми кӑларассипе куславккасем, елчӗксем, вӑрмарсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ.